Stamattina cignata fiacca e sta spizzi da pesce C'è pure questo stumberto del bar mi sta scatto pure di cagare I morti del cuscus di ieri e tutti mi sta guardando Ma c'è cazzo uno sti coglioni, forse due qua i men e me la s'abbavo Ma tu cazzo? Ailo Ailo, meno male mamma mia mi sta cagolosse Aaaaah, mi sta donando un anciame E c'è bene, aaaah mamma mia Aaaaah, aiaiaiaiai, finalmente l'ha giocciato me lo spunto sto bagno E che schifo, li mori si hanno cagati, i menaci e cazzo me ne futto Aaaaah, che schifo di morti del cusci Aaaaah, io cago lo stesso me sta scatto Mamma mia, mamma mia, tu che ho cagato di questa Di morti del cusci pure una catenella Mamma mia, me sta pesce, me sta pesce Non parto e aaaaah, mamma mia Aaaaah, che puzza, aaaah, speriamo come sta dentro C'è bene vicino e sta cavo, con le scarpe di ginnastica Aaaaah, aaaaah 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 Aaaaah